Pisao malo, a? To je prvi mono u životu. Na startu. Ostale djecuve su već se plivale, pa nije počeo. Dobar start, brzo. I loptu. Ne znam. Ajde, ja idem sa... Jer štopaš uvijek? Stopam. Pa ne znam, ili dođi, uglavnom sam se javljam da sam dolje. Dobro sam sjad. 1-1. Odlično. 1-4. O, to nisam znala, stop! 1-1, 2 isto prije. Aha, to, da. 1-1, a Lorka sad smo... Pa onda...